Бүтөке һәнән сахасыра информационный берине күрәгәт студияга Оксана Устинова Левин бастан сүрен сонунта белсин. Чугаста көннәргә җок ускай нам мәңә хаңалас у салдан әңер у кыралан нам тыры күтүлләр. Рүһенән бастакы у ала җок ускайга кәлән быелгы навигация арылынна. Хаптаны эгер гете бар, 4 метр сантиметр бар, 6 метр лагунак бар, бурустар да балар. Кара баһа мәлбәх таһага һагалла. Бүгүнгүтән келем экзамен сүрүн түһмәгә сагаланна. Өтүк көлгәр тәрилтәләр оңгайга бастыгы бухардылар. Сангар бөһөлөгин аннынан өлөнүр өскө тахсыбыт карыны бүгүн дәлбитептердилер. Кебайыл угар 2 күнү хигер үстө эстери үлөтмөттүлөр. Өсө 1 дәлбитептерини ыта мейстетигер сухал бөлөккөттө. Сангар атынан у тахыма өсө да тахсар 2 часы хигер 4 сантиметр эбиллен тыгынча күһүс түрдөн бирге теңнесте кутталлах кирби тыгынча күһүс 10 сантиметр. Манна суулу ана дамбаны бөгөр көппүттөр аны серге үс бөртөлөтлөлөр. Кейхалта часта аутургунан өлөнү өрүс муухамуутан нам кебеайы улустарынан ахар аллары кирбите сангартан 5 километр аллара белетинер. Үйхэ кирби арбын нэхилеген аттыгар сэдэхтэг устар. Чугаста күннерге жок ускай нам мэнэ хангалас у салдан эңэр у крала нам тыры күтүллер. Хотор үстерелар буллаққа қалыма аллара қалыманан устар, аллара кирби ческайттан аллара белетинер. Өлөнү өрүске муз койуту устар. Отын өрүһүнөн бастакы у ала жок ускайга келен быйылгы навигация сагаланна. Өрүс Португар Иркутскай облагаттан тутуу материалын тексерди. Манна тухайын такка саха сирин ологор жагар солтылаах 1 миллионтен тахса тонна тахага хэтейи бухыллаагы булаңы турар. Сихили Павел Никифоров. Бастакы тутуу материалы өрүс бордун кытылыгар сүйөкенериттен быйылгы навигация сагаламытынан агылынна. Билие түгенге туханнах министер стибелер, биедем стибелер үлэхеттере тоғуруха мустан туордунан белегінен күндүлестелер. У сырыдын үгэхе боллаға. Леонид Соколов тен теплоход сүйіне лохан баржатыгар икке аңар тыгынча тонна тағағы Иркутской облагаттан агалланды. Сүрүннән тоғуантан тақса бірхіна қаптағын, бұ сүйекемет қаптағыны өйден жүлден көрек қайын, қолы бұрын ұлаққа де, бес қаптағына 2 ғар сантиметр қалыңнақ, метр отут, бұ туралақ етенне, 4 метр ұсталақ тен болады. Хаптаны эгер гете бар, 4 метр сантиметр бар, 6 метр лагунак бар, бурустар да балар. Кара баһа мәлбәх таһага һагалла. Леонид Соколов теплоход капитаны Михаил Лоскутов этеринен ымын сүйлбек кис күнүгөр Иркутскай Давыдова бөһөлөгөттөн өлүөнү эбенен устан коңду буттар. Итиенне сага сиргер кийрен каңаласка кайтар буттар. До Синска было нормально, имеется в виду по ледовой обстановке. В районе переката Плитка образовался затор полностью по всей ширине русла реки. И пришлось нам переночевать там. Онны сүйілбе час тоқтан туран баран қары бар бітін кәніне жоқ ұсқай болулар, барыты түйір суққанын ажо аяннан кәлділер. Өлуене бі мұстақ сатар болан ұтахыма білігін үрдік, оны бігігі туханық тұстақ біттен нәхілені олығыр жағар күттал суық болутын қатшер, судар ыстыбыны комитет салғылтата етінлерді. Итенді опсы түйі туанына тағы саға сірін егер үрхінен барғақтағын бұғарды. Бігі опсының логистикатын көрін олар бұд. Ала қанан аянырын, амнабарары қас ғұрыс барарын. Бұл бұлығына миллион 262 тыгынча тонна объем ғұрыс барықтақ. Основной энергопотребителлер ғып ЖКХ, саха нефтегаз бұйттар, те вообще топливно энергетический өттін қалым тұрыл олар. Оны, конечно же, бұл өріқаттары көрсе өрі тұрыл бұттен те өрістер бұт, олар өт ояға яқтар. Ол әбетер бүлі уанна амма әбелерге тахамнара кыра. Оны бүкіннерге өлуені муға барытын баттахан өрістерге ыган кәлер уытақсы бұтығар. Ағаяқ күні туханар сорук тұрар. Иті сылақсын сақа сирегер қаталанар навигация бұт ұратыта. Білім бұл аны кірі-кірі көттен бүлі бүтін, амма бүтін бұпростарын бұл арықтақ бұл қылға сорукта кәмге именно бұл бүлі проблемата ден кірі ұлақ бұл олең бұл атын
13 без ин гырлы бий бартын перевозкалар бүтүн бүтүрек таяк бит. Олох жак таанер бенно була бүлүгө бу огону тынча тонону таяк таяк бут. Мага тут тынча таяк таяк бут. Онтон билим буланы именно бу обстановканы кеси була хаттан бехе бу калмага алан турур. Оны билүрүскө бу буйларда алан турур судохоны обстановка бут. Онтон урук кысылдары санаттакка колобур билүүгө навигация 30-35 күн устата салганар эте. Быйыл боллагына 15 эре күнү айылга берди. Аны котулуустарга гуруху өрүүнөн эмел жерлер онну быйылгы локко жаакка суулталаак тагас ыяхана 371 тыгынча тоннага теңнер. Павел Никифоров, Павел Пахумов, Сака телевидение Жокускай. Отон уус олаһыллан үһө билүүгө паром үлөтүн сагалаата күн бүгүн техниканын өңгө кытылга үс паром торатар. Çöpçü bir evde hua hasırdağız çastan keha 11 gedirinler parom sürü kutarayınlarga 4 minuten yer ondan sürü kustum bolağın arayı türgen sürbe 5 minute. Kıtılgı tek sərge mühendis bakına bey kardıgar sivaste halor olur. Bugünlerge ebbe hangas kıtılgar solun oraçılar kalan tek sər kıtılı ösök anadan könnörün bir ehtere. Bilgin u kele turar kemine hivasten hırıvıt ondan tuğuk çirem hayangıtın ağır bağız türgen. Ondan bilgi mantana anne uvutu hankiren barda da gana rıvıt ağızda da gana miye tuğukbut uvulbut kengir. Giyli keltege iyili kütçü gala kayıtarı bulan beren arıstay anne bu temiye kengen berir. Atak bilgi bu mantan bu hılı tura kurduk tivitte anne ikken arkalı mı tuturup. Ulaqan hına tütüver ular yivu su. O tütüsü sokku ve tuğukka tonla tıgar bilgi bitete. Onun ulaqan çak tuğukbut su olayla ular yi. Hemir bilirin gittin kurduk. Атын сонунтан. Оюр промышленнаһын 400 республикадагы форма жукускай гыболла быйыл бухайыскага аныгы технологиялары жүлестилер. Дойду сүрүн специалисттерин Сергей Тарахиңе таз дойду кекке университетиттан профессордар мекытынылар колы провента мона Латвия чоныдыра кинлерге логурбуттус юрехтерин сырдаттылар. Жугай Тарахин аста Лиса промышленный форумга үлелер жоннорго наха тухалах диханыбын биһеге бүгүн 12 спикер үлелете биһе бу докладтар опыттарын туганык бит демин халыкан эреллек бин бу хакайрегер даже бу сувуттан доклад эгилинне жерлери кайда биһе правильный септек тук туттак бытына уһун үйлек боларын иңин туһунан Мәңге хаңаластар ыһы кампанияның мен сүрбе үһүс чыгылатыттан сагалатлар. Быйыл жыл ары хойтан кайыстылар баһналарга сик саптар дигенне сас кыһы кытагыстылар. Улус быйылгы буланнан тыгынча 460 гектар торакта культураны хыга. Билеңиде үз бурду кайыстыбата доллуга долоңго уна майя голелер. Улу сүртнен ыһыга барата 10 агыс единица техника өлелер. Тумул кайыстыбатыгар сүрбек килөхет икки симененен түйүндөрү күнүстөрү сылжар. Быйыл тумулдар опсая 600 сүрбек гектарга ыһүлөтүн ыталлар. Онтон 500 үс гага турактак культураны 119 гектарга сүйүү сир бурдугун ыгактара. Багналарга үс улахан онна үс кратрактардар этенне түөт сейылка өлелер. Онтон хелегине ешмен он эвеси хабыт. Сик саптар бұппыт, весна спашка он бұппыт, 200 отын гаға. Удобрение ыстывыт, 200-тен тақа гектарға, 35 тонна. Тумулдар ыхыларын бәсейін маңнагы күннергер өмірітер бұланына ақтар. Ол кенне сайынғы үлелері өгіз. Эби күрі тутута абырақтағына, бағыналарын көрі үчігей үйінің ұлығы сұрықтанан үлені қамнағы ұтықтара. Оттон долуан сергер отугар Аркадий Попов бұйыл 439 гектарға эбиехі онда селейхінеге ұғар бұланнақ. 135 ғалақ бұл үкі бағыды бітірі бүт. Онда хасы үзі аты сергерге жоқтайық бүт. Үс еметі бар, онда бірене өт бар. Оты онда бұйыл тұн қандар ғыда әндіқ бұрдың үйінден бі кезе бұладақ бұт. Ондық ұсыллаға ұрықтағы үлдейінде бұт. Бұйыл сасы Bu koyu sağlatı mıt? Ama işte sübette de uza hağalıyım bulur tı mıt? Atak gül atak bunda gaya kolguna deneyek bir. Bilmek, primer de sözü gül atak bunda 5-6 on gadi bir tarak gıda arasyonda da mıt? Ulus tıytın kayıstıtın управленетін салалтата местетігер тиен бағыналары көрін істен сир сүйген температуратын бір веркелеті. Бағыналар сирдері 16 бірғынтан 30 ағыс бірғынға дері сүйіктеяқ ден көрдірді. Температурата ағыс қырады сылас. Бұқырдық бүкіндерге бағыналарға ұғы кампанин дүнілеті тегінетчі барар. Зои Герасимова, Мене қаңылас. Нұрбол ұғын чаппанда нәхілегер тас ұскола тұтылда тұрар. Әбиек тас өтті бұлдырын түміктемеде, ехінағы қарылетіме бүтін тұрар сихілі. Күнне Антонова бәлімнәуті жатын көрің.
Yurbaluğun çapında nehleger, süs beğen meştel axtası skola satı tutunlete 2019 yıldan sağlamıda. Ebi ek 4000 kvadratne metri yenine, huapsay sumata 419 milyon sol kobay geten. Mantan 300 milyon sol kobayı ulus beyti bilabit, halorosa kampanyattan girer, dividend sotugar. 100 milyon Respublika bütçetinden safinansirovanie bıhıtnan körüllübit. Kendiki Respublikattan 4 milyon, onna bu bugün hasan 60 milyon geldi. Acaba bir ki o 60 milyon geldi ana bu oskola bir entek ve kirirger o burada mı da televizyon biligen avansiyer mi diye tık tık mı acaba uzun tuh para burada mı diye barda atılgalar kahtanar. Tutu general ne padre açıgınan sette ha çıktımı tepet neste tutu terilte bolar. İhne ağı harolete ona tahana fasad bulurun tümük temmit. Biligin ventilasyonlete biten ititi sistemat nongoru hıtılla turar. Ebi ekke uopsaya ona aski hüleli sılcar. Fasada biten turar. На данный момент отопление, вентиляция, отделка, он на благоустройство. Материал был бартабар, объект каталентурар. Улей тарбит каталентурар кадавит. Бесы игар, ихинага дел колетигаре би алтонча кихилах бригады гадары күйтүллер. Булан бұхытнан үле барта түміктенен сүз бехон местелах саңатасы скола саат, балағаны игар өрілах тикарылы. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Atın bugün gütten kelim egzemen sürün tühüm ağa sağlanına. 11 sıl ustatam ünnümüt bililerin bayıl ağa sanar tıhınca Respublika çıta turgudu. Otan tıhıncattan tahsa onu bugün literaturağa, geografiyağa, химияğa berbekere etler. Mantan, Nurubiyatınan haçaqtağ oğullar sorudaqtırın, odut behiz nümerdeğ oskulağa tolırdılar. Ekaterina Mosova egzemen qamudun keden kürdü. Sarsırda ağız çağız sağına Jekuskay kuarat 35 nömerdeğ oskolatın taha ihlebit kurduk uçun pum. Egzamen bolarından tuarak ihi kelere tabullı bat. Bükemge taas uarağay ihiger turgutuğunu ıtar epeteğ jön süpsügüreller. Klaster anırgar ispihegi soruyen iabıttar, partalarga nömerderi urtalabıttar, kas kamsanığını kavanılar kameralar ühetten tehgörüller. Ondan egzameni teriyatçiler musta düyen iyi kerdi isteller. Инна Васильевна и Николай Николаевич, вы сидите на первом этаже, встречаете, провожаете детей и всех участников. Пумнер, бары, билемнер. Манна тохтевик компьютерная техника и денер, онлайн камералар, он барыты белем. Ирдебилге жүрелі хэр кластарға билейіні көрүйіні нуча литературатыгар химияға уана географияға тургуттулар. Бұ предметтері оғылар бұлгучу болбаққа таланылан тұттыралар. Отут бейіс осколаға бұйыл аан бастығыдын экзамені ұттылар. Она ахан дұрубетнан қачықтақ оғылар болан кешеен тәрейбіттер. Уехе аллара тақсырға түхерге 2 лифт үлелетем, пандустар кейін көрдердер бұғатын ирдебіл туолбуд. Türbe biri soskola tenkeleller, onu soskola tenkeleller, tulaga soskola tenkeleller, ona saha gimnaziya tenkeleller. Kinler araz diagnoz tahtar, saharna diabetten sahalan artroskatiye diagnoz tahtar. Условиялара кинлерге эби балтара час берелер. Этиник оолорго хачыкта справкала оолорго. Чаы стрелката тоз чаы оксорун кытта аны ягар кетен оолорор оолору бери-беркели бери-беркели ирже киллерелер. Üreniyatçiler telefonların tuspa xorupkalarga ugallar, atın malı salı emiye kaldırallar, aray uruşkalahtar, paspardırın tutasılcalar, bütılkağa ıras uğunu kıvımbıtnan klastarga ahallar. Я ученик 10-й школы, готовился нормально, старался все выучить, подготовиться. Хочу поступить в городе Якутск, СФУ, на врача, эндокринолога. 1А. Республикадан 1404-ден 6 оо бүгүнкү күн олус долгутуулар аны эппетек болгон. Килер билилерин барда 130 пунга бербергилетилер. Ол эгер холобра химияны ыллакка 93 пун арылынан, онтон бир дестере бу 35 номерде осколага бар. Класс барда беле моны билген аяк мүндөнөн же экзамен сагаланыга. Экзамен сурудактарын класска оолор көрөн оолор докторуна бешеттен баран таргаттылар. Ити саңа сүйрөнтен бийдестере диякысып. Ону теңе быйыл осколаны бүтүрөтчүлөр пандемиянын ситимнен токсуз кылагы экзамени суук туурабыттыра. Анын бүгүн оолорго психологический ве белемнени, аны бу технический өттүрү үрөтү оолор тилер күстөктү барды.
Hasbidi bir kelime egzamini tuttarsar, tuttara teriyer uçutallar, pedagoglar bari üyereğe vardılar, onun belemler. Kıhallan kişeyen ahpıt oğlar kelin egzamini muğutur duygunluk süz balga tuttarıhtırın çöp. Oçatugar kineler İldarkan sana ıyağınan süz tığınçanı ılan össü ürdükke jılığı ahtıram. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Джакускай. Амалуғын самарсу нәйлегер 2019 сылттан «Адарионные дети» проект чәрчетінен өрінәтшілерге бизнес инкубатор үлелер. Мана кем тоқы жоғырдағының нәйленеға түйет қайысқанан арас өңінің ұрыр. Лия Яковлева кәптер. Амалуғын самарсын арта сколатығар күн бүгін сүйіз, оны соға өйерәқ білей әйгетін бағылыр. Кенелер өйерәқтарын тағынан кәтақтан Арктикатағы Агротехнологическый университетка аналидаға өйеренәлілер. Оғылар парикмахер, массажист ділерігер өйеренән білеген практикаларын бараллар. Бұл қаябытым жә екі сайым болла. Мұны бір судура қайырым. Бұл улиткалар бұт, улиткалар бұт, мұны скола бәбет жәт. Бұл массажка надо там меня телевизор как рамельбить, ну касса хами. Бем же зарк там это мрата, Антон бо был огату юрагеру юрне сделан сертификат лару. Че же рами я карди ярго юрме тим, Антон не хатава тим, Антон огату юрне. Антон бейдер сөбүлән жары комостып тоғылар бу бизнес инкубаторга эмия үлелилер. Кыргыттар оғыруынан арасиядері кергеллері, анал материалынан біләққа мұйлан оралылар. Мылот ингредиентарын кораттан атылғавыт. Мылан ұрырғы бұл электрическая плита, миске, ложка, пипетка, душка, краска, блеска, эфирный ары ген тұттавыт. Онтон Аскула сәттес қылағын өріне әчті Айына Мартынова ауыру атағынан жарықтанар. Саға сәрді ауыру атын олардоны білеген хайы үйе түнігін анныгар ауырсулағы. Кабачоктар балалар, петрушка, ауырсу, помидор, салат, оны окроп бар. Оны себеккелер балалар. Өренәчілер асқолалары әргері бітені қығынын өренәрге ұсылу обе соғын білетейділер. Тұғыншы 975 сыллақ тұту әргерен ғарбақ тұрып тақтырға керсер. Антон қомия қойын қығынын тұмны бары қалын таңыстақ өрені біт. Оны тұн 5 класс көй өренәр, тұн бірге тәрі өбіт бұратым, сыла, сырдық, асқолағы өренәрін тұғығар бігі жекерген, олғын әрене біт, оны долғуя біт. Сыбы күрдік самарсындар саңа проекттері көйе құта келдеріне әлбәға сетейелілері үгігі көйелілер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саға телебейдіне Амма. Мой личный динозавр документальный кинене Россия Министориям исторической парка көндіріқтіра. Мана ученайдар Саға сергер экспедициялары ғырдатылар, айын сүрін сұрынға динозаврдар солларын көрдірілі болды. Кине осколы орта онына үрдік сүйеген өрін әтшілерін білейтін қаңатарға тұғылынар программаға ағы сұлыс қабылдыға. Опсайы 16 тәрәхін ұтылды. Документальный кинене қаңалас, намустырғар, онына марқа бөхелегер көндерін тұралар. Саха сирен народтарын ақсы спортивный аңюларын тәрер хамығыя ұсалдан өлләді. Күн бастақан ғарғар тұтылар объекттерге спорт тәрәхінлері ғытылар жейлергер ғырытылар. Мұнда баға спорт салатығар бол жоқтан қалы бар, оттан стадион үлеті төттірітін түрген тетім нәқті ғытылдар білетінне. Күн екі саңарғар сұры түмігінен мұнықтатылар, әдені мұнда баға бі түрдің чөлі әйті ғытырғы бұхардылар. Оның бәсі ең сүрбі алтыз күнігердері мұнна тұту сілгесі тектіғ. Салғы бұрған сәленетін тұпсарыға кәкке бапруғы көрділер мұныға үгі сүлі ғытылдығын қамығе бір сәдәділі білетеді. Онан сүрін өтті үйдәті ғытылдығы, онатан жүлестивіт сол есіңі ғұтын, жүлестивіт сол есірімінін бұрған ехінәғі бұнна ұлды ғытырны бөліктер ұра ғардығыларын, ол үлде бұл маңда олықтақ жағылта шөпкө жағанан ғытылыр ордың білет әтіпет, үлде олыққан нехрениттен оны жағылтаттан үлі ғытылды бұд. Бұрған ұра ғырбыт, білеген маңда бадыран, куыран, көй қот үйінен бардағына беге бөліктік тұпсан керкен ехеген бігер әлдіғ біз. Таатта ұтык көлігер тәрілтелер керділарғар ұтылар культура спорт эстафетатын түміктүр түхімеға ұхуқай көрәхі болла. Тыңағынақ күйін көрәске тәрілті бару ләхеті күттіңілла ұхуқайы ройыттан тұтта. Эстафета өсі пандемия иннене сағаламыда. Усыран самыге екілінәскен серін түхімеғар әмі олыс көқтөқті күтті бұттыра. Оттан бұл сатурутағы да спорт арас көріңнәрігер көріқтес біттері. Түміктүр түхімеққа сомоғылығы ұхуқайығар 10 қол бұғы күттіңі ұлла.
bugünü tühmek sürdüğün ağında kim kıyara büyüğünü günden bilir. Onun için haberi terildiler. Oğuk kurduk oğustan gelince oğukaya oroyundan tutacaklar. Erde oğukayının umsugu bu tetehçileri serge terildilerin tuhukar bastıkların kolonun kuruyatçıları emye bağlar. Çorançık uhuyan ülhetlere kop kurduk bilenle mitlere tuta köstür. Ilbağa yırılağ varvara rakleyeva tühülgetin 100 ürdelgat ağırda. Ottan 2 sürdeli ulustağı kiyin balıha kalitiva ılla. Oğukayı beteren ülhetlere razaliyet doktora vata harda. Bastın oğukayı eteçe alan pahatnan ıtık göl bastıkı nümerde koskolatın uçutala Sakaya Igorova bolla. Terlikte uçutallara diye ülhetlere bargelen katında bud, doğun ağız bırakın katında bud, kıttıvatlar niyattan balinçten gire hacarsap kıttıvatların oluq bargelli bud. Ata terahmet hürdek küstahtı kaspıda, küstah bilimdeni bıhtın atıbı bastıgı mesiyat ağıstı bud. Ata hukay taharatçı bud Sakaya Sergeyevna Igorova diyen bayda haqatılın uçutalı bular idetlen. Onlattan elbaqta hukay tahar bup bulan taşüdük taharda. Onlattan barı terletenen töküske durumup bud. 300 tıhınca sol kubay biriz bondalağ estafiyata uopsay tümüge kıra uanına ulaqan terletelerden iki bölüğünün araksantak sığa. Tına hınnağ onu örek ürülağ estafiyataga terleteler barı tümsen somoğuluğun bertke kıtınlar diyen tereyatçiler beletetiler. Praskovya Tatarinova, Saga Televidiniyete, Tatta. Bülü luğun ökünde tağı kadet klasta xoskolağı onus kılağı biter bitsette 14 ol 5 günnağ bayanlay polivoy zborga muğunna. Eder Canukatta, Anna Vasilyeva körüste. Bu kurduk armiya loğuttan tuğuk dauratıda suğuk turgutuğunu bülü uluğun barı ıskolalarıdan onus kılağı biter bitsette 14 ol 5 günnağ bayanlay polivoy zboru ahallar. Bu zbordarga keneler bayanlayere bol baqqa fizikiske bilimlenini emeye erçillerler. O kurduk sastırın sitelik olattar sulu uspalı barallarıgar bu bastakı xardılara boğalar. Birer qataşçılar, bastan bilikel yahtarın bağır, battar, hayıllar, ondan kalan baramanla кепсетен ипсетен оголор кытталты стактарны уже бары сплошондай дружный иллях кепсетен каян биселлер Себеске кем сагына каз бирди сколага бар байындай үерага сөргүтен сыллата улус командык сбордар үерак жылын түмүктен ите болаллар манан сиеттерен сорок олаттар олокторун байындай хайыскага себестиллере үгүз Николов Панарлов Владимирович тойдакка армия кылыс болохмарын Bu da bu çağa veriyor. Bir yaka büyün 3 gün müpolar, 2 gün müdürlüğü ve hasta. Bayanlay polivoy zbor armiye kurduk. Oğullar manna yüreğe ılbıd bililerin, satabılların turgutallar. Onuğa uolatları, beylere armiye kökketigar sulu uspalabıd, ercan uçutallar, carıktığıllar, armiye loğur belemniller. Biz o polar kolu var 10 tağız bud. Tüm müpolarına hasarda hatta onlar allar. Sürdediler. Doğuz hasar yatkı şöbaya. Сюри витамин, чуваки, я прогулкал и вытну по деревне, он такой, Эргейн Калявит, лылы. Стрелуй на хамтара, вот, он такой, плачака, горо, не чуют. Армия, тух пар мин бахым, он нара, но манна, он манна вильдим малах. Примерно тух пара. Быйылгы байынны полевой збор өкінді кадет кластағы осколатын базатыгар олығыран бола турар. Олаттар манның зборға сылжан бәйлергер әрелері күйірері сарбаға суық. Оны ахан бәй-бәйні кітті білсен, көрсен, атастара доғыттыру да әлбір. Манна әбенеттеққа бұ оғылар сарсын, ғылы сытар үәхә бүліулуғын оғылырын кітті байынны оңюға күрәқті хабарықтыра. Анна Василеваны Кенте Коулисов, Саха телевидениеті, Бүлі. Бүгінгі күн сүрін сонынарын көрдігіт, бігі бері бітін көті түмен, әдәңгі болың.